Thank you very much for being here. All right.